Magari però si raffreddano, eh? D'altronde sta fermo.